Na mel ngiat Jesu in sukha mawk peuh leh khatvei hun nuam khat hong ci lian in hong lawn khia leh teh bel Jesu in sukha ta i cianga na nak bang a kawi phial zonga USA a thangpu in hoih na sa lua. Hoih si cia comment pia. Aman na kamsiam hi e. A nuai-ah phone sum kong thun dia. Hai lo ai cianga ana huai e. A tawpna takte na pa min banga te pai tai ve. Tuate Zangkong pai in USA va tung thei nai ve. Na mel tawh a pai thei e. Na min khawng a thupi hi lo. Mi nih min pawlkhatte bang khatpa bangin ka zi ka kiten khit zawh kum khat khitte a minpi thei panin ci ta lo. Tua hi cianga nang bang USA na tung ding nai ve nungakte. USA na tung ding nai cianga nang bang hong ci ding. Oh, Sia Thawn, leipi a biakinn ah hun nong zat man lua, Jesu tawh kisukha, kei mah tun USA na tung ta in maw. Ho na ciahte mawtaw na lei uh maw. Ci ding sum hong pia ding nai. Amen. Tua pen cassette khui hi bang hi leh sai. Hong sukkhak leh i cihna. Hong sukkhak kei leh bang ci ding, USA te pawl hi lo ding. Sia Thawn, kei ka lawmpan vuavua in maw. Mai nuai a om in ken tun zu huan mai in maw. Tuate pawl hong pai ding. Ka lawmpan zu huansak in maw. Na nuih langlang huang tuate a kisukha nuntakna a pai ve. Amen. Tangvalte zong mawkot lala lo ding. Sumzian na neih loh hanga na haihai ha laitan i neih khol loh hang a phamawh lo hi na. Jesu tawh kisukha in hong piangthak lelle teh a hau lua khawng hi khawng a om lel ahih cianga aina a hau lua a hau mahmah tanu khatin hong ngai lel hen la hileh le mai ve. Kei bang phone hong set inah, Thangpu gospel i pai dia kong ci takte man vet lo, ka sungpa JCB teng kei tavuan hinah a seh beng kala kei hawl hin maw. Sia nang ne ai. A tua bek a kisukhate ai ve. A yang tua pen Esau hi zel in. Jesu tawh kisukha lo a hi khawng na phei vak hanhan level. Sia Thawn, kei zani ka sungpa tawh kilai in maw. A man tutphah tong deng ken tum phei. Ken tokhom tawh deng ek. Ka sungpa JCB te pawl hi lo, ka sungpa voksi zani phumsak ing e. I nuih nuih hang tuate lettui ang pai ding hi tai ve. Ha a tah bawl hi lo ka hi, kha zia hi aw. Khut beng a tawh kipsak zia zo huai. Amen. Na gei-ate na lawng ila tua lian bel nang hong cihna hi kei, kei hong cihna hi na kici uh. Thu gen leng mi pia den kei hi cia ei pawl pen. A khauh pianpian khauh om le bel upa pang kikhawm le ut sam ngei ci pongmawk in. Tua bai sa den kei bei. Halleluiah. Ganhing sukha le a paina laih. Gunkuang. Pitazu gunkuang ahih lai. Bang ci ai ta? Topa aw, zan thapai ngen pai ing, ngasa khuh ing, khat zong awk lo hi. Peter gunkuang. Aya, na gunkuang hong paipih uh lawm, kei hong tuang ni ngei, zang nuam ha ngei. Pitazu gunkuang tungah Jesu hong tuang. Gunkuang le Jesu hong kisukha. Bangci thu kilaih. Zan thapai ngalulok khat zong awk kei a ci pa pen. Aina, behlapna lian ngate pawl le tuate pawl. Ki-theology sak ding ngalulok kawma le na ci len. Vazian khempeuh na zon hang mu khol lo ding lai. Tua hi ciangah na ziat lam khu in a cih leh Peter zu pen amah ngasa dan le tuitung dan a thei luai ve. Saseh sasa ten vokham khat a zang nak le a tawi phazah ding a gen lian pen a seita val kikhai lo ci zen ai. Tua dana Peter zu in tuitung khata ngasa tang a muh nak le oi a gol nga le a neu thum om ei a thei le ne la. Topa, ken tuitung dan a thei hing, tui sung thu thei hing, kei tui sungah zong ihmu thei hing. Tui dan thei teh, thei kei teh, ngasa dan thei teh, thei kei teh ci khuak tong dawng keng. Khuh in kong cih teh khuh in. Peter zu a thei luai ciangah, Topa, ti de. Ti de a cih a khiatna na thei uh na. Mah a khiatna a gen pahpah kei leh. Pete aw. Hi mah lo maw? Ke tua dan a ci kai ve. Ka mel a hoih hangah tawh ta le leng aw. Tua ai ciangah, ti de, ti mah ve taw, khuh in kong cih teh khuh in. A cih ciang Peter zong na kheh lua. Ngen i paihte bel i kiu ah kikoih in, a za theithei dingah a kikhuh dede ahi ve. Peter zu na kheh lua, a ngen dom to. Khih bawk, zial bikbek, a pum velval a khia suk. A khia suk le ngasa teng ta in a omna ding uh phelin zong tawm in lut to ziahziah ci. Hey! Hey! Khubai kisak ziahziah.